Ясно ду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. То есть АллахӀа чӀогӀа цӀена вахьдиллина хӀара Къуръан аят. Къуръан. ХӀара Къуръан нийса некъ бу хьуна, нийса некъ. Шен чохь цхьа а дуй хьуна шеконаш йоцуш, бах цо. ТӀаккха оцу аятехь АллахӀа тӀетуху, хьанна яц цу чохь шеконаш, хьанна хир нийса качестве, вот, правильного пути, верного руководства, хьан хьаоьцур ду и Къуръан, хьанна хир ду и аьлчи, Делах кхоьручара. Делах кхоьручарна. И Делах кхерара, Делах кхера хьаржар, цу тӀехь къахьегар ду хьуна, ша цхьаъ висинчохь дуккха Ӏибадаташ ду-кх, ша цхьаъ висинчохь деш долу Ӏибадаташ ду-кх, дуккха деш дац. И Делах кхераро хьуна тӀехь влияние ца йойту ахь хьайна. Кхетий, хӀунда аьлчи оцу тафсир чохь, оцу аят тафсир чохь хьадалош ду иза. ХӀара Къуръан чӀогӀа нийса некъ бу шуна, Дала вахьбиллина. Шен чохь цхьа а шеконаш йоцуш, шен чохь дуккха Ӏилма а долуш. Дуккха Ӏилма а долуш шен чохь. Дуьненан дахаран Ӏилма, эхартан Ӏилма хьуна. Дуьненан дахарехь хьуна хир долу Ӏилма, эхартахь хир долу хьуна Ӏилма. ХӀара Зелимха Яндарбиевс чӀогӀа ду хьуна нохчийн кхетам, нохчийн некъ, и нохчо Делан дуьхьа, цу хенахь, Делан дуьхьа шен са дӀалуш волчун кхетам чӀогӀа вахьбиллира цо. Цо муха дешнашца вахьбиллира иза? Нохчо бусулба стаг ву бахара цо. Ещё в то время нохчо бусулба стаг ву. Нохчо тешаш ву, ша кху дуьнен чуьра дӀаваьллачул тӀаьхьа шегара жоп хеттина, ша кху дуьнен чохь дикачу агӀор дӀаваьллехь, дикачу агӀор шен Ӏожалла тӀекхаччалц ша дика а деш, кху дуьнен чуьра оцу эхарте ша вирзичи, шегара жоп хоттур дуй тешаш ву бахара цо, бусулба стаг. ТӀаккха и жоп хоттинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ша я ялсамане, я жоьжахате кхочур вуй тешаш ву иза бах цо. И тхан дакъа ду, тхан дахаран дакъа ду иза тхоьгара. И цхьаммо дӀадоккхур дац, я дӀадаккхалур дац. Тхо оцу тӀехь даха лууш ду бахара цо, оцу тӀехь дала лууш ду тхо. Цундела шу цец ма дийла бахара цо. Цхьаъ ваха а вахана, шен са кхоа а ца деш, оцу гӀазкхашна дуьхьал а ваьлла, гӀарчӀ аьлла, шен са вахьдилларх цец ма дийла шу. ХӀунда аьлчи метта окху хӀуманах тешаш ву и бахара цо. Цундела и Ӏилма дерг, и дуьненан муьлхха хӀума а дерг, шадерг дерг, массо а хӀума лор ша хилахь, инженер ша хилахь, тӀемало ша хилахь, хьехам беш верг ша хилахь, вай дийца дезаш ду иза Делах кхерарах хотта дезий. ТӀаккха хуур ду оцу нохчочунна, хало тӀееанчахьа ша завод хӀаллакье ваха ца везий хуур ду. Ша Делан мостагӀчун могӀаре а хӀоьттина, шен къоман бусулба нахана дуьхьал а ваьлла, белш тӀе, пхьаьрса тӀе ду хьуна, оьрсийн байракх, оьрсийн и цхьа мутант ду хьуна, и двуглавый ду хьуна. Иза а тоьхна, ша нах бай аравала ца везий, шадерг хуур ду цунна, ахь муьлхха хӀума цунах хӀоьттина хилахь, цу Къуръан аятах хӀоьттина хилахь. Цундела цхьаберш хуьлу дуьненан Ӏилма дерг, политический направление ерг, там, экономический направление ерг, оцу духовный составляющей юй, цуьнах къасто гӀерташ хуьлу уьш. Они разделяют эти два момента.